Kan banyak yang informasiin ke Oma kalau rangkaiannya salah. Maksudnya bukan seperti yang Oma kemarin. Nah, Oma coba seperti ini. Masang umpannya Oma juga lihat di channel-channel yang teman-teman yang lain gitu loh. Oh, kita Coba pakai 3 mata kail karena Opa bisanya rangkaian kayak gini, timah di bawah. Terus 1 2 3 gitu. pasang Kayak umpannya begini. Coba teman-teman komen apakah rangkaian yang Opa buat dan pasangan cara Oma masang umpan udah bener. Komen ya teman-teman. Yuk teman-teman Iya, ikutin keseruan Oma. karena kita masih belajar ya. Iya, ini kita mancing di Bagan baru-baru ini aja.